Assalamualaikum, ya, sidroe mak tiri, ingat keu aneuk. Tapi han geubi kalon lé yah, hai kalon. Bunoe lakoe hai bi ngieng aneuk lé peurumoh, nyoe ka peurumoh hai bi ngieng aneuk lé lakoe. Kiban ilée ka donya nyoe. Karena kamoe ka meupisah, Abiya, kiban huköm nyan, Abiya? Meunyoe teukeudi aneuk miet mantong bi susu ataupun aneuk miet mantong manyak, gohlom tamnyet jih, nyan aneuk nyan geuyue jok bak mak. Huköm agama, aneuk, aneuk ureueng agam. Tapi meunyoe mantong manyak, nyan geuyue jok bak mak, karena mak leubeh carông bak geudidik. Meunyoe hana ureueng didik nyang laén, hana ureueng peutimang laén, nyan geuyue jok bak mak. Watée ka rayeuk aneuk nyan barô geujok piléhan dan geuyue bi hak keu jih soe nyang jipiléh. Watée ka rayeuk meunyoe ék u mahkamah geuyue tanyong bak aneuk, "Hai nyak, nyoe idroe keuh peue ka seutôt mak, peue ka seutôt yah?" Ikheun lé aneuk, "Lôn kuseutôt mak." Maka leubeh gét deumi keuselamatan aneuk. Bék gara-gara dawa tanyoe ma ngon yah, bék gara-gara dawa lakoe ngon peurumoh musibah aneuk. Cukup bahaya, Teungku. Dawa tanyoe yah ngon ma, dawa ma ngon yah. Jeuet keu masalah keu aneuk nyoe hana ubat, aneuk nyoe depresi ndreun. Pakon meunan Abiya neupeugah, nyang lôn hadapi di dayah lôn, seubahagian aneuk miet nyang teungoh lôn hadapi, aneuk miet nyang teujadi broken home. Aneuk miet karu rumoh tangga, mak ngon yah ka dawa, akhirnya aneuk udeb lam donya teulunta-lunta. Ma ka geujak saboh jalan, lé ayah pih ka geumita jalan barô, lé aneuk inan lam gampông meutajo-tajo, keu lheueh buet rhot lam lampôh dayah lôn. Cukup hék Teungku bak tahadapi. Teutahe-tahe, teubangai-bangai. Keupeue lé tajak meudawa? Nyang ka jeuet bék lah neumeucuri barang-barang gaho walaupun nyan teukeudi Allah. Na masalah nyang jeuet taseuleusaikan. Ubé na masalah bisa diselesaikan. Dan lé geutanyoe harus tahu diri. Mandum na salah. Ureueng inong na salah. Ureueng agam na salah. Salah ureueng inong, geupeutupat lé ureueng lakoe. Salah ureueng lakoe, tanyoe ureueng inong beutatem peuingat. Dan bék tajak meudawa, Teungku. Tameudawa lé geutanyoe nyang korban lipat keuluwarga teuh. Leubeh baik tanyoe ma ngon yah tasöm masalah, bék jiteupeue lé aneuk. Nyoe lagée nyoe peutanyaan, geunuweuh teuma. Hai na ureueng tanyong, "Abiya, lôn ngon yah aneuk miet ka pisah. Aneuk ka geucok lé yah. Lôn seulaku mak, kon na darah lôn sinan, na ijép ié susu lôn inan. Tapi lé ayah nyang geubi idin bak lôn untuk jeungeuk. Ék jeuet ureueng agam geusöm aneuk bak lôn?" Geusöm bak ureueng inong, meunyoe geusöm jeuet, tapi nyan teungku hana göt, balek. Ha, tameugöt-göt lah. Ha, nyang nan pih meunyoe teukeudi meunan-meunan jeuet keu dawa, jeuet keu deundam, bahaya. Desya, udeb lam donya nyoe kon jak peusapat desya, udeb lam donya nyoe mita pahala, meuridha-ridha. Bék tameudawa-dawa, jeuet keu desya.